Droe keu Ronaldo nyai kah nyang keu deungoe bak awak nyoe droe ka pensiun dak Real Madrid nyoe. Peue kon bu ho rencana ka tajok nyan nyoe pi keu buleuen puasa pu na rencana neubuka malam-malam puasa nyan. Kiban nyan droe keu deungoe lagèe nyan ci jelaskan lé meureukat. Musim nyoe na muka, payah muka cit. Lom ka pensiun bacut cit nyoe. Buleuen puasa ukeue, aneuk dikeue deh. Kiban putra ingat suk mai deh. Mungkin tu suk bajèe-bajèe bola tapi suk bajèe-bajèe baru kan. Nyan péng pi. Payah na muka mungkin malam puasa. Muka ié ubé, muka timphan inan, muka murung mah. Meunyo na muka laén, nyan na muka. Malam puasa jih nyan le lagu nyan. Kalau ureueng buka puasa jih, jih ié ubé, ié ubé lupi dan lain-lain nyan. Mamèh ié ubé rumah, mamèh. Pulang ié ubé ni dari beli ni kuat kuat. Dah pulang roh pulang kubang na laju. Pit ni dah. Le lah ureueng bloe, di seupôt na ureueng bloe. Memang le péng nyoe bak ié ubé nyan. Nyan buka mi su nyoe malam tu le tarawih buka mi su. Oh, mi su ureueng buka deh. Oh, beres roh ngon udép bulan dengan. Di sit dengan di dia berusaha beulek dengan. Bèk ta éh roh tapeu'oh meurumoh, han maju. Oh, nyoe éh lôn hana éh laju. Meudu éh laju malam laju éh. Buka laju di tarawih tu habis buka mandum. Wak beu dia tadarus lagi, masjid gede. Nan tarawih tik na cit na. Memang mangat cit nan tadarus na malam-malam. Nyan kuat lé pancuri di laju. Le pancuri pih na. Oh, pancuri putra itu nama yang itu kameng sang kakak nyan. Nyoe sang le tatagih de pancuri kameng tu, leumo-leumo nyan. Keubeue le cu kan. Angku nyan kameng le memang ada na tarawih tik na. Habis cu ada pancuri tu, culek pruet-pruet dia laju, culek aneuk-aneuk dia laju. Aneuk-aneuk dalam dua habis ikoh daku laju dari pancuri paléh, ha, oh, peugah. Pancuri nyan cit tak brat laju ka lawét nyoe merajalela na tarawih tik. Nanti malam kana nyan lôn watèe ku eu laju, i eu watèe pancuri nyan laju, i plueng tu. Ana ureueng dilé dilông sidroe ku, adak meuramè, ramè dilé tapoh maté pancuri nyan. Nyan cit lalu ana ingat treuk inan, tingot pancuri lalu nyan. Ikei pih laju sidroe kuplueng laju, ka eu awak nyan, watèe ku eu lé ka hana lé. Oh, pancuri ke, ji grok pageue nyan pancuri nyan. Hayeue nyan pancuri. Ka gawat pageue pih manyang ék grok man. Nyan ai dipike di orang tu kan. Pageue kan, koh mandum, ijak nyan jalan raya nyan. Hai oke droe. Ci nyan, ci ka jeulaih nyan, ci meunurot droe kiban nyan. Memang nyoe, koh si ék, koh awak nyan iba na ibatang, iba le iba pancuri nyan sikin, iba sama lagi top baju lé nyan. Ilôn untông na kuplueng ureueng nyang wak eu awak nyoe. Ma awak nyoe hana ijak, ijak eu sidroe ku. Oh man. Nyan si that nyan tu laju. Dengan pancuri pulo ramé awak nyoe, ikei sidroe pane na eu kra dengan. Nyan kuplueng lé keudeh, kuplueng bunoe laju. Hana si ureueng laju malam-malam lé ho laju. Oh, jadi droe hari dek pancuri nyan droe. Pane teujeuet dek droe, that yo tu, that ramé awak nyoe. Pane teujeuet. Awak nyan si ka biasa lagèe pancuri plueng malam-malam. Itu pane teujeuet plueng malam-malam. Nyan ideh main bola. Pane teujeuet dah. Oh, pane maro tu. Oke droe dah nyan. Ni nyang dilek pancuri beuleu dipakat ngon kan? Oh, ke memang watèe dipakat awak nyoe cit. Nyan dari na. Pane teujeuet sidroe tu. Nyan si pancuri nyan na teumé rasa sigoe deh. Ipoh laju kutuk bak ulèe, kutuk tapak bak muka laju. Tapi hana jra cit lé pancuri. Oh, pat deungoe pancuri nyan. That gura pancuri nyan dipoh hai na hai pike. Trok-trok ikapoh randul man. Kau meulom nyoe kupoh, cuma na kupoh si pane dah teujeuet poh sidroe. Bah laju poh bak awak nyan itu. Ilôn pane lé dak poh na kaho na neuk gob. Teuloh igoe-igoe nyoe keunong soh lôn pane. Nyoe keunong soh lôn. Teuloh igoe mandum ha. Hana lé meuninggai meusineuk pi mandum teuloh. Aku kui poh awak nyoe sayang, kui pada teuloh mandum. Nyoe poh nyan teuloh sineuk-sineuk paling na. Sineuk ka jeuet teuloh, ha, keu pengalaman. Oh, meunan Ronaldo. Oh, terima kasih that Ronaldo. Oh, jeuet hana peue.